Lammutustoetus mõjutab kahtepidi. Esiteks saab üldine olukord paremaks ja korrastatumaks. Teiseks aitab toetus kriisis räsitud ehitussektorit. Kohalike omavalitsuste huvi oli aga oodatust väiksem. Aga juba seda meedet vastu võttes tegelikult mõtlesime ka selle peale, et juhul kui tekib olukord, et raha on rohkem kui on taotlusi, et siis me kindlasti laiendame seda ringi, kellele seda taotlust antakse ja nüüd siis ongi võimalus ka erasektoril seda meedet kasutada. Kohalikest omavalitsustest olid aktiivsemad Ida-Virumaa ja Harjumaa. Mõlemal oli taotlusi üle 20. Tallinnal on näiteks selle toetusabil vaja lammutada 3 hoonet. Tuisu tänav 20 ja Paljassaare 42 on ühed lammutamist ootavad rajatised. Tallinna linnal endal on plaan praegu konkreetselt KredExi toetust küsida umbes 3-4 hoone lammutamiseks, aga nagu need tingimused on, need on üsna ranged ja konkreetsed, et kõigepealt peab olema projekt ja seejärel saame taotelda toetust, nii et kavandame vähemasti 2 endise haridusasutuse käes olnud hoone lammutamiseks, üks nendest on Tuisu 20, aga kuna praegu on see veel ühe kooli käes, siis pärast seda, kui koolilt oleme maja tagasi saanud, siis ka asume juba seda maja lammutama. Toetuse määr on riigiasutustele 90% ja eraõiguslikele juriidilistele isikutele 50% abikõlblikest kuludest. Toetatavate tegevuste hulgas on lisaks lammutamisele ka näiteks lammutusjäätmete käitlemine, krundi korrastamine, haljasala kujundamine ja omaniku järelevalve. KredExist saab lammutustoetust küsida alates 18. septembrist. Erakorralist toetust jagatakse selle aasta lõpuni.